selalu. Nah ini aku punya leci yang aku beli kemarin itu ya, dan ini aku mau makan. Ini leci jumbo, dan saat ini lagi musim leci ya teman-teman ya. Ini ada yang jumbo, ada yang agak kecil, dan ada lagi yang kecil. Ini beda-beda ya, bukan 3 jam. Ini sebelum aku makan, ini aku mau rendam dulu ya teman-teman ya. Nggak tahu ini mitos atau fakta, katanya kalau sebelum dimakan itu direndam dulu pakai air garam. Ini udah saya kasih garam ya airnya ya. Kita rendam dulu beberapa saat kecil ya teman-teman ya. Biar direndam dulu, kita tunggu sebentar sebelum kita makan. Nah ini teman-teman, ini kotorannya keluar semua ya. Keluar semua kotorannya ya, udah direndam beberapa menit. Ini mau aku cuci lagi. Nah ini udah cuci ya teman-teman ya. Ini tuh beli ya teman-teman ya. Ini yang beli ini berapa? $40. $40 itu dapat 10 biji teman-teman. 10 ini $40. Dan yang kecil-kecil ini, yang kecil-kecil ini 28 satu pom. Satu pom itu berapa pon ya? Atau seperempat ya itu. Dan yang ini, yang harga ini baru beli kemarin, bawa pulang dari kantornya. Jadi ini ada 3 macam ya teman-teman ya. 3 macam leci. Besar banget ya. Masya Allah. Dan kita coba ya kita coba kayak apa. Ini makan gak perlu banyak-banyak ya teman-teman, soalnya bisa bikin tebal loh, tebal kayak rambutan ya. Kalau musim ini makan tebal sekali loh dagingnya. Rasanya beda ya. Sekarang kita coba yang ini beda lagi ya, beda jenis ya teman-teman. Ini kayaknya berapa ya kemarin itu satu, pokoknya ada yang 52 pong gitu ya. Kepal banget airnya. Nyosrot, mencrot. Nah, kalau ini juga tebal, bijinya kecil, bijinya kecil, tapi rasanya ada sepet-sepetnya gitu ya. Lecinya itu rasanya leci kuat. Itu dengan ini tadi besar. Kalau yang ini beda ya teman-teman ya. Ini durine lincip-lincip. Nah, sini ora. Sini enggak. Halus ya. Memang tindik-tindik tapi halus. Kalau ini lincip
lincip. Ini agak lincip, agak halus gitu. Lupa ini sing lincip. Kering ya. Tebal juga. Manis. Tebal juga dagingnya, tapi bijinya besar. Ini besar ya, lebih besar daripada yang kedua tadi. Nah sekali ini manis. Kalau yang ini tadi kayak ada sepet-sepetnya ya, sepet apa ya, sepet-sepet gitu ya teman-teman ya. Banyak sekali. Yang ini agak sepet-sepet. Ada yang sepet, ada yang manis. Leci yang jumbo, yang kecil dan yang terkecil rasanya beda-beda. Yang tengah-tengah tadi tanggung agak cepet-cepet, yang besar ini juga manis, tapi yang paling kecil tadi paling manis rasanya. Oke teman-teman ya, bye bye. Bye, thank you for watching.